Hepa news a ngai chup thei. Ne, na phone chu la koi. Hello, loi le pai ti ho. Tuni hin Kimi koma, ka jinu koma ka hung touvin. Jani chunga in thah kisah dohna video neo khat kan bol. Ti chu, in sah kichai tun vang kana vah tauve ti chu ahin. Chulai a chun sopi u le nao hon hiche in neocha hijongle kisah chu nahin kipapi uvin comment nahin bol un. Chu chu neo khat kan simphong nom ahin, i ngailua, ei kipapi ho jouse chunga kipa thu kasei in. Chule hiche comment kan sim masang chun Kimi hi thudoh ham kihoulimpi na neo khat hin nei ing kati. Alu dol touna ngah chungchang na. Neo khat sei in lang, na customer ho koma na. Hiti phat le ka tou kit ding ahin, hiti chan hi tou lou dingin ka um e. Ti neo khat na sei thei le na. Neo khat ging jep in microphone kitu lou jeh hin. Sei le chun na. Tuna thil lhep chu khongai te rin lang, yo phat lhep na na te. Ka customer ho koma ka sei nom chu, sei jing leng, April a hi akidam a le nao ka nei ding hin. Kei hi ka tou behseh tu chung ka nao vop hi na. Ka tou behseh jeh a chu mi tampin ei kichat pi in. Na tou ni lhum lhum e, walking jong che dom dom in lang, ti hi mi tampin ei seipi in. Kei jong lha hung tam phat hin ka tou jou ta hih in. Tuni a pat a hi ka tou lou ahi in. U te khat chu ka tousah in, ama vang chun alu ajoh pon, singju ho, neh thei asem a, bora ho kana ajoh ahi in. Damsel a nao ka nei lhah thei a, akidamna le Pathen in damna eipeh ahile, April a ka nei ahile, April, May, June, July, August langa ho ka hung tou pan ding hin. Mi tampi in, abang le na tou in, abang le na tou hih e, itiuvin ka customer ho hin na, alunghang jong aum in. Ka tou lou phat na chu mi chom koma ni kihei u le, mi chom koma hung choh le, kei ka ni le tou kit le nopmo asah kom jong um in. Ka customer ho koma ka sei nom chu, alu hi ka joh talou, ka tou talou. Ahivang jingkah le hin abek bek nga ka pe in. Bek nga dei aum a le vang chun nin contact uva nin houpi uva, bek nga ka dei e, ka kilah ding ahi nati a le vang chun, thah thei ahi in a vang chun na. Gari aum in, bek nga na dei uva le chun na kilah thei u. KG a joh pa vang chu ka tou jou ta hih in, ka tou ta hih e ti chu ka sei nom ahi. Oh, lha ijat na hi ta tua hi. Lha hung tam ta chu na, April a na nei ti chu na. April a na nei le, lha ni lha thum beh chu la na hung kichol tei hung ngai ti na. Phat sotpi hi hung tou lou ding ti chu bazar a ka hung kimu kha beh ham lou ding ahi tan. Hia chu, koi tabang in abek nga ka dei na tiu le chun nan order u le la thei u hin chule tulai tah hi, alu chi jong na. Alu chi jong hi nasatah in, alu tulai hi jeh in min an order in na. Chu jong chu aboipi e. Ti chu hin tin, tu hin, hung tou lou ding dan thu jong chu anao bol jeh, nao vop jeh ahi ti ho jong kicheh tah in ina ja tauvin. Kipa um in, adeh in tunia hiche in neo khat kan bol toh kan kisah doh lhon a in kipapi ho chu keini jong kipana jal in comment simdoh pehna kan nei nom ahin. Ka mu chen jep pon TL Siamboi. Congratulations. Praise the Lord. God is good. Atin, ka kipah in, Agun kiti a um in, kipa um e, damsel chan nao jong hin nei un, ati e. Aban le, Lenkhongsa hin, anop e Thangcha, na insah hi, insah kiti hi, kimoh sah doh thei vah ji lou ahin, phat sotpi alut jin hinla, nangin ni ijat, lha ijat lutna nasah ham vang ka hepon, hinlah tun noptah khat na kisah doh tan, kahin kipapi e Thangcha, insung jong ana vah sel e, insah lopna chun hung kijao le phan na ta hinge, Thangcha kipa a um e, ana dam sel sel tauvin, ti Lenkhongsa in a. Ahi e, ka seikhel lou le, hapta ijat hi ding ham na, lha lhing lou. Lha lhing lou khat, hapta ni jing hi, hapta ni, hapta thum tiu te. Ka khat bou. Hiche kah chu kisadoh ahin, ahi e. Lenkhongsa in asei hi din, gangchal a kisa ahin, Pathen jal in, ni sot lou chai in akichai in a. Aban le, U Seikhohou Haokip, ka seikhel lou le Boipu na. Kipa um e heu, ima a la na kithopi jou lou. Ahoisel in anom in ana vah mong mong e. Ana vah mong mong e, ana vah lang chu. Neo Neo, Neon Neo, hepu anom vale, in thah chu kitup sel jing. Aban le, Lena Haokip. Kipa um e, Pathen in na mapui jing u hen Pu Thangcha. Thanglal Haokip, naovop laiya sa na semsah chu, apha poi je, ajipan jong achan nalai ahi bouve. Tehse ho paocham tuh khat jong ahi na. Ahi, aman ahin sei hi dih kasa in a, Thanglal Haokip. Kimi na sem ding bou hilouva, ken jong ka sem lou ding nati chu adih in. Ahivanga kei gel a chu, sa atha pa chu ham kati hin na. Atha chu ken ka tha lou pi, naote khat in tha pi ana. Asem chu ka sem khom thu. Achan thei jong um lou chu. Hichu khat chu. Atha vang chu ka tha sah pon, kei jong ka that ngam hi, acha jong hi. Ka kilungkhoh sah kei vang hin, acha jong ka tulih ngam hi. Atha chu naote khat in atha a, Kimi in achan ahin. Achan gei a chu aphat lou jongle, hijong chu ibol lou diu hi apha e, nin tilkhouna, nin seipeh hon chu ka kipah e. Aban le, Harry Misao. Na jinu chu naovop tahbeh ahile lungset a um lheh jeng e. Nang ngailut jeh a hichan a atoh chu pachat a um lheh jeng e. Ningneikim Lhouvum. I pasal ngel bonsa nga kisemsah ngam louva, Kimi ka pachat mong mong e, damsel sel in, ti a nom sel e ti hi, athim ro in ahin sei. LT Boilin Khongsai in Pathen thangvah in um hen atin. Amen. Aban le Kuki Minlen, Kukit Minlen. Na loinu chu, na loinu cha chu sabol athip kai bouve. Sasem chu ka thip mong mong. Sasem lang chu asem kha lou hi, ka kichen a na pat na kei sem sang a na ni ama. Hichu kei sa ka sem kha lou. Lhing, Elias Lhing. U Kimi vang afel mong mong e, bol mo neilou, tulai numei koiman pha ponte, ji phatah nanei, na vangpha e, U Thangcha. Na vangpha e na. Ningkhothang Haokip, Sweet Home. Ningkhoting. Ningkhoting. Ningkhoting Haokip e. Ningkhoting Haokip, Sweet Home. Lhingcha Touthang na. U Thangcha, Lajangphai na um lhon lou hitam? Seipeh o. Lajangphai a ka um lhon e. 2022 a pat a, Lamka ka umna a, khuchi Thingkangphai ka lut masatna pen lhon ahin, 23 a pat a, tuchan a Lajangphai a ka um lhon ahi. Abana, Ada Fro Singsei, Ada Fro Singsei. Heu Thangcha, me chu nangin hon in lang, nang hon sa, nang hon sa, nang hon sa ne leu tui cheh di hi a na, atui na kivat jep in ti. Eya, Ada Fro All things hi. Kei hi, iti ho hi na. Ka bol kha hi kiti le na. A bol kha lou hi chu. Khat vei vei chu kibol na hi de kisei vang a. Khat vei hospital na um a ka na hun chu. Sim thei he ma an hun ni. Ti ho ka bol be pon na. A lha ka lhasam hi, Kimi hi a fel in. Na sopinu hi. A fel in. Hichun sa sem jong aman a sem chule. A hun jong. A neh jong kitah lou. A neh ding phat jong le. Na kinehpi u ham no ta khu. Neo lai a lekha na simpi hi nge ti ta vang a, ka neh jong hem, boring gel na ka neh thu he, neh tahbeh jong ka tah hi. Chinboilhing Chongloi, ijat mong mong lut em U Thangcha, ei ha. Chi, tulai hi thil khat, in khat a kiti le chun lakh kiti phot jing na. Thil khat ahi na. Hichi chat ti chu kin ka jih doh pon hi jong le. Alhangpi a chu, lakh 1 chu akhal tei ding khat. Lakh 1 na. Le. Ai, le ti chu kisei chen lou thei lou di ana. Ka neo chai vang a hi lakh val ti ding. Lakh val ti ding jing chu. Aban le, Chinboilhing Chongloi, ijat mong mong lut nam chu chu hin tin, Veronica Haokip in jong love sign light an bon in, an koi in. Umang Baite Kuki an um sel e, atin. Mi min sim phun neo jeng chu nanga hi ha chun vet. Ngailut Media na, officer na. Congratulations. Lalboi Khongsai UG. Lalboi Khongsai. Aphai, boi lou hela in nasa chai thei u. Iti le hung kimu kit di tang. Lalboi Khongsai. Boi chu kiboi tho ve, boi lou ding nati em Lalboi. Hiche ka khut jong hi la ho, ceiling ka kap bolna ho ka kitah a, ka khut jong ka kiat kit. Aban le, leng natong atin, hung nom a um te, ati na. Abana, Lhinglhung Dim in, kinom lel kei, ti mong mong. Damlai sunga kilungset kihom tho ho ochat um ji damsel uvin. Aban le, Zial Hlium, Zial Hlium. Cameraman pa chun sa ga sim hu le hoi che di. Ya, ni tah tah, ha tah tah a sim sanga ha. Hina chu. Aban le Mangpu Lotjem, nao avop khat hei, atin. Hinge isei tauve na bul langin. Rosie Haokip, hoilai venga nasa ham kipa um e damsel uvo. Isei tauvin Lajangphai mun ahi. Aban le Nousen Mar. Anom sel e pu atin. Zekma Lhungdim. Zekma Lhunghouvum. Kipa um e heu in noptah nasa lhon. Kipa um e. Minlal Kuki kipapi na um uve damsel in nahin sah chai u, damsel a nahin sah chai u ti dan e. Kukit Minlen in home sweet home, a jong an pon na. Judith Dims, muntin in nakimu in hoilai pi na cheng nahi. Muntin in nakimu na, hoilai lai mu tam. Nasei dan chu, au ta i kisu ji le kila. Lajangphai ka chen hi. Chi na chu, nani chi kha. Jang. Zet Vaiphei Khaute. Naloinu hi aphat tu in, khankho ahet tu e. Ka het ni, ka het lam sei tam. Titing Haokip, Kimi jong akinom lel kei tai. Lha ijat nahi tam, mi ji dan dan a tut. Heu ting hi di se. Sei tauve na. Abana, Lamboi Haokip. Nal kasa val e hoilang hiti chan bon nin bolsah talouva tuni tah a ipi nati chu eilut kha val e. Lamboi Haokip chan. Nangin nasem dam nata hiti chan man nin semsah talouva tuni tah a ipi kati cha han ni sa ni cha. Eilut kha di chu. Oh, Hoichin Lhungdim. Kangkal kadei e khat ati ana. Kangkal nadei, nangin kangkal nadei e, na comment kamu a konin ken jong number kahin pe e. Aban le nangma hiche khat jal hin ken jong, video khat hin sem inge kating kangkal vetna ding mong mong khat na hin bol nange aban Neithem Haokip in jong love sign ni in koipeh in, Titing Haokip in, Kimi jong akinom lel kei ve ta. Bua jun ni ve lam. Comment chan chu ana sim u hintin, hiche inlut ni thusim chomcha neocha khat hin sei leng. Ahung kikhom kin thempu jong kakouvin, mihem hi lunggel ahi bouve katin, in neocha hijongle na, hoimo jongle, ipi ham, in ahi thotho ve katin, kasei ni chun kin thempu jong pon kasilpeh in, eisahpeh a mistri pu jong pon kasilpeh in, kasei, chunia kasei kanunga kageldoh khat chu. Ahoipoi ti mana chu kidinga, ahoi jeh a chu kilum chom jong hilou. Ania chu lupna ding, ahilou le touna ding hiche gel ahin. Hichun ahoimo e katipon, thi ding sa khat, tahsa dammo pumpuma ana um a, min thi ding ahitai atisa khat. Tunia hung thoudoh a, amatah in, hitia chu mistri pu nung kajui a, jotpi kakhatna kom um a, tin kakilna kom um a, hitabanga kasahna in chu, ken kavet ahile hoi kasa in, nom kasa in katin. Hichun, akin jong chu, in neo ahi kati, ahilou le, in hoimo ahi kati vangin, ken alutna kin ho bol louvin kaumpon, Pathen jal in kavet ahile, kadeisel in keimatah in jong, jotpi kakhatna ho um ahi jin. Hichun lutna kin jong nomtah in kamang uvin, chule seibe thei chu, amasa jong kasei banga chu, in lutna kanei masang sin, manchah khat jong kachoh lou ding katin. Pathen jal in iti hin in jeh in vei hon manchah eipeuvin, kangaichat jamphar angai kom jongle, bilcha angai kom jongle, ken kaneipon hiti chun insah inlhang pute ho ngailutna tiute, insah inlhang khohsahna le ngailutna jal in hiti chun in hi akisadoh in neocha hijongle, ajing athai a pat in, ken manchah kachoh chu na. Min gel le chun. Insah chai jou a manchah choh hi ma. Insah masanga kichoh lou. Insah chai jou a hi manchah kahin choh bep ahi e. Hiti jong chu thusim a seithei khat ahin kakipah in. Tuni video chomcha ibol nau alhung kei a neivetpi jeh hin nachunga kipa thu kasei in. Pathen in pha asah hi ahile Kimi jong, dol tou lou ding ahitah phat na, video hitia hi kahin sembom jing lhon ding ahin in lum a na. Hichun, ana kingah jing utin, boncha kei, alhung kei kei a neivetpi diuvin kahin tem uvin, damsel a ikimuto kah laiseuvin. Nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin mangpha. Mangpha.